Ih, ngapa sih lo? Haki, haki. Ngomongnya kayak si abang. Omongan gua mah udah makanya dicontoh. Omongan yang madat-madat begitu mah bukan sengaja. Lo ngomong disengaja ngajain. Eh, gua nggak bisa deh, nggak bisa. Lo mesti ngomong sama gue. Lu itu si Nunung sama si Denok ngapain? Hah? Ngapain? Lu naik dong, naik. Dulu lagi nangis. Astagfirullahaladzim. Timbang nangis makin Timbang dulu. nangis. Aja gua mah yang penting lu jujur. Yang penting bener. Ayep janji, Bang. Sebab Pasti. itu satu Haji Rojak duda, dua di situ banyak anak muda. Nanti anak muda ditambah dikit kecantol lu lupa sama gua. Kagak, Ah. ya kagak kan. Pan udah ini. Janji. Janji sehidup semati. Sehidup semati apa semati sehidup? Ya sama aja, ganti-ganti aja. Ya udah Bang, sekarang ayo mau ambil cucian. Lu mau kemana nih? Mau ambil cucian. Eh dulu. Loh, ngapain lagi? Ayo mau ambil cucian. Mau cucian? Iya. Mau ke rumah Haji Rojak? Iya kan cucian tuh mesti direndam dulu. Ayo masuk dulu. Eh jangan sendiri. Pak Ur. Ur. Bang, kenapa Oh, juga sih, bukan Mas? lu pergi sendiri ke sana ntar nanti. Wah, enak aja. Ur, Pak Ur. Karena curiga amat. Ur. Lu lagi ngapain di situ? Kan suruh ngandangin ayam. Ayah kagak mau ah pergi sama si Paul, ntar ada aja di sana bikin ulahnya. Bikin ulah, bikin ulah. Eh, mana lo? Nyuruh lagi ya? Antar empol lo. Eh, lu kenapa ya? Lu kenapa lu? Roman-romanan lu kayak kegilean begitu kenapa lu? Kesel aja bawaannya kenapa lu? Romanan. Roman ya. Roman lo mungkin lo jauh. Lu jangan ngejek empol lu mulu, lu udah pergi sana. Kemana? Ngambil cucian antar empol lo. Ada aja Eh, lagi. ada aja ngapain lu ada aja? Ada kerjaannya ah. Ayah kagak mau ah sama si Paul lah. Oke. Ntar yang ada Haji Rojak takut lihat muka lu. Bukan, kalau mau lu berangkat sendiri, maklum zaman sekarang, laki memelang. Laki mah kesian. Ya udah lo tinggal aja di sini. Lu boleh nyuci, nggak boleh junjung, nanti pala lu peyang. Udah, sana. Gitu. Eh, lu kok begitu eh? Saya baru ingat. Kenapa? Mbok kemarin ngomong-ngomong mesen itu kan lalap. Eh iya gue gori, Nah. gori, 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 Mana? Gori. Gori gue yang buat lalap. Dulu ya. Pok, pas udah begitu ya, Pok ya. Kamu nyari Dulu gori ambil dulu. gori dulu nih. Nyari gori. Mana sih gori? Lu nyari gori apa mau nyari nyesek Gori. gori? Kata nyari gori. Lah nyari gori ke perut-perut gue. Lu gua lagi ngobrol dulu sebentar, ntar gua beli dagangannya. Pesen ntar mau abis ini mau jalan ke rumah Haji ini. Ntar lu gua lurusin dulu yang tadi gua cerita sama Mana sih Pok tuh dulu ya, Pok dulu ya. Gori, mana sih gori ya? Habis gue disobek sono sobek sini deh. Nih, pesanan yang kemarin. Ini mah cecek. Bus. Kamu gimana sih kayak gini cecek? Lalu buta sob kalau gori mah yang kecil yang buat lalap yang kecil yang segini nih. Udah deh, Pok, Gori. jangan didengerin deh, sengucup ntar kita belanja. Kita belanja ntar. Ini namanya gori Bangkok. Eh. Deh, gori ada yang Bangkok sob. Kita ntar dulu, Cup. Ayah mau nerusin cerita ayah dulu sebentar aja. Nah, terus Pok, yang itu, Pok. Terus udah gitu dia kan nyuci di kos-kosannya Pak Haji Rojak. Biasanya cuciannya itu dibawa ke rumahnya Ibu Reni, Pok Reni. Emangnya udah lama kalau Pok Reni mah tuh tukang cuci. Saya juga tempo hari ada yang ngirim salam. Penunung kirim salam katanya itu cucian udah banyak yang kotor. Emang tukang cuci dia kenapa? Eh, Pok, bukannya gitu. Haji Rojak entu, Pok. Dia kan Dulu, dulu. dulu, ah, ini mau belanja bukan? Tunggu. Ya nungguin orang pada ngobrol ya. Kapan belanjanya? Lu kok ini banget sih lu. Lah bukan begitu lah. Ya terus bagaimana itu, Pok? Terus. Bukannya dia punya laki, Pok. Ini berapa duit, Sob? Iya, Pok, dengerin dong saya ngomong. Oh. Bukannya masih sama Bang Nirin dia? Dia punya laki masih bener. Eh, nanti ditaksir tuh, Pok. Sama siapa? Sama Haji Rojak. Yang bener aja, masa Haji demen ini bini orang sih? Iya, Pok. Bini zaman sekarang, Pok. Lihat dunia, Pok. Heh, Haji Rojak kan kaya. Empok kayak nggak tahu aja. Masa iya itu Haji Rojak nggak ada matanya? Kok dia punya bini? Kenapa jadi demenin dia ya? Kenapa nggak kita sama kita orang yang janda yang sedang henolnya begini? Sama kita emang nggak mau, Seret tuh Pok. makan tai babal kali mah tuh. Lu apa sih? Lu ngeganggu aja. Lu ngapain? Apa? Tuh. Biarin. Kok? Biarin deh pada ngomong. Kalau bibirnya belum pada somplak, antepin ngomong sama orang. Emang gue aja yang ngomongin. Siapa? Tuh. Eh, gua nggak ngomongin lu. Ya kagak ngomong. Gua lagi nyeritain sayuran, gua pesen daging, kagak dibawain. Wede ingkar. Nih, gua mah ada kayak tadi begini, Paul. Dia lo itu Empo Reni, cintanya sama bilangin laki, gue tadi, orangnya ada baik orangnya. atau kemana-mana. Begitu gua kata. Umur lagi. Ya basah semua nih, kenapa lo pakai bawa-bawa kacang panjang segala? Nih apa lo? Lo nyolong nih punya orang sampai digebukin kayak begini. Bukan lo. Ya lu kenapa lo nangis-nangis? Eh. Gua penting pakai selepetan lo. Kenapa lo nangis? Kenapa lo ngomong sama gue Apa kenapa? sih si kamat? Ada apa sih? Ini bang liatin dateng-dateng kayak begini nih liatin nih. Tahu nangis bawa barang-barang Lu kayak kenapa, begini. Ul? Ya, elah, tua kagak. Ya, lu bukannya bocah lu. Iya, mak. Lu kenapa ngomong lo ngomong? Kenapa? Heh, melulu lo. Ngapa lu ngapa? Hah? Nyolong nangka lu? Saya dikerubutin orang. Lu bisa, Dikerubutin siapa? bisa jadi kerubutin sebab nangka orang lu petik. Gua mah Ul biar susah juga biar dari gua capek jadi supir yang penting Nah, barang ini halal. Lumayan nih buat masak dari tadi kan. Lumayan, orang nyolong petek lumayan. Dah giliran sedep pada ambil ini ngapa ambil? Ya udah kagak apa-apa dah lo asal sial. Sial di lo asal lo bawa rezeki buat Ogut. Ini begini, saya dikerubutin Kenapa? Empo Nunung sama Empo Denok. Apa? Empo Nunung sama Empo Denok ngomong-ngomongin Empo, saya marah. Ngomongin gue? Iya. Si Nunung sama si Denok. Ih. Kenapa sih lu? Haki. Ngomongnya kayak si abang. Omongan gua mah Ul jangan pakai dicontoh. Omongan yang madat-madat begitu mah bukan sengaja. Lo ngomong sengaja ngajain. Eh gua nggak bisa deh, nggak bisa. Lo mesti ngomong sama gue. Lu itu si Nunung sama si Denok ngapain? Hah? Ngapain? Lu naik dong, naik. Dulu lagi nangis. Astagfirullahaladzim. Timbang nangis makin Timbang dulu. nangis. Eh kenapa? Kenapa? Lu jiper sama si Nunung sama si itu. Jiper lo. Bukan Empo kata dikatain demen Aji Rojak. Ah, Jiper rojak. siapa yang ngomong? Empo Nunung. Di mana lu Nunung? Di mana lu? Aduh bang. Bang, udah. Bang, aduh kasihan bang. Aduh bang, kesianan bang. Gua mau marah. Matiin aja nih sekalian. Cekek. Gua mau marah, bini gua dikatain, gua mau marah. Marah dari sini apa saya tahu ada di situ. Marah jalan mari apa tuh? Aduh bang, kesian. Jangan gitu dong abang sama adik aye. Abang kok kasar banget sama Jadi, adik aye. empo lu diomong-ngomongin. Sama Empo Nunung. Ngomong-ngomongin permasalahan apa? Masalah katanya demen Aji Rojak. Nah, ini. Bersukaan sama Haji Rojak. Iya. Masya Allah. Ini makanya dari dulu juga gua bilang. Apa? Kalau mau kuliah Ngomong nyuci, sama siapa? Sama sini apa sama aye? dua-duanya. Kenapa emang? Kan udah minta izin aye. Dia minta izin berdua begini berdua sama Pak Ul. Yo Ipe. Jadi, Lah yo Ipe. Abis abang jahat. Masa adik ayah satu-satu. Dipukul, dibentak-bentak terus. nih makanya Pak Ul jadi orang nih kayak lu nih. Nih lu nih. Punya kuping makanya juga kalau yang begitu tekep jangan dibilangin. Gua aturan kagak amosi, gua jadi amosi nih. Bang, ayah kagak terima bang. Kalau sampai si Nunung sama si siapa tuh Denok, Deblung, siapa tuh? Denok deblung. Sampai si Denok ngegosipin aye, aye kagak terima. Eh kalau perlu aye jabanin deh, ngejaban deh. Nih, gua ketiban nangka nih. Bukannya begitu, ntar Empo nabrak lagi saya. Kedua kali. Eh begini, tuh makanya yang udah biar udah, yang belum jangan sampai begitu lagi, lu ngerti Wal? Ngerti. Yang jadi permasalahan begini sekarang nih lu kuli nyuci ke sono, jangan suka umpar ampir. Bila perlu lu ngapain kudu pakai datang ke sono? Si Pak Ul aja yang datang ke sono sama juga tiba ngambil. Lah bang, kurang adil bang. Kurang adil apa? Lah suruh taruh apa ini dulu kata ke dalam. Eh kenapa lo tak taruh aja di tangan lo? Lah masalah gini aku udah pakai suruh taruh, taruh aja di situ tuh. Tapi bingung-bingung amat udah mari lu. Bang, ayah emosinya begini nih bang. Hah? Ayah kagak seneng deh kalau ayah dibilang ngelayanin mahasiswa, ngelayanin si Haji Rojak. Nah ayah kagak ngerjain apa-apa. Sekalian aja ayah kerja. Kerjain. Habis gosip. Enggak, Kenapa? itu begini. Omongan itu anggap aja angin liwat orang yang pada iseng mulut. Ngomongin bini orang, padahal awak dia juga belum tentu. Gua mah biasa sekalipun orang ngomong begitu, sama lu tetep gua cerita selalu gua tahu jiwa lu. Jiwa lu nih enggak sono enggak kemari kan lu ceritanya bener kan sama abang kan? Ember. Ember. Emang. Itu gaya Eka. Udah yang itu pokoknya jangan lari ol. Setiap nanti kalau denger om.